האלט מיט א ו' און מיט א א', רב שישא בריה דרב אידי אמר, אפאר שורות פון אויבן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנא זכריה עליו השלום, דערמאנט די חודש'ליכע sponsor רבי אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון בן רבי אליהו חיים עליו השלום, ירושלים עיר הקודש. so, אונז האבן געלערנט א פסוק אין די תורה, מן הבקר קומט ממעט זיין א טרייפה, א טרייפה איז נישט qualified פאר א קרבן, ס'איז פסול. די גמרא האט געפרעגט, פארוואס דארף מען האבן א special פסוק אויף דעם? לכאורה איך קען עס ארויסלערנען פון א קל וחומר פון א בעל מום. so אונז האבן שוין געהאט פיר תירוצים, מען האט אלע אפגעפרעגט, and we're back to square one, פארוואס דארף מען האבן א special פסוק ממעט צו זיין א טרייפה? לכאורה קען עס ארויסלערנען פון א בעל מום, א בעל מום איז כשר להדיוט און מיט דעם אלעם איז עס פסול לגבוה, מען קען עס נישט ברענגען פארן אייבערשטן, איז זיכער אז א טרייפה וואס איז אסור להדיוט איז זיכער פסול לגבוה. זאגט די גמרא רב שישא בריה דרב אידי אמר, די proof against די קל וחומר איז פון חלב און דם plus מליקה. אזוי ווי די גמרא האט געוואלט זאגן פון אנהייב. now even though די ברייתא האט דוחה געווען each one separately, אבער צווישן ביידע לכאורה קען מען עס יא ארויסלערנען. משום דאיכא למימר איך קען דען זאגן ליהדר דינא we'll go back and forth מיט מאכן א מה הצד ותיתי במה הצד. צווישן די חלב ודם און צווישן מליקה העט מען ארויסקומען מיט א מהלך. ווייל אויב דו גייסט אפפרעגן די ראיה פון מליקה, אז זאגן מה למליקה שכן קדושתה אוסרתה, ס'ווערט הייליג בשעת די מליקה, דאס איז וואס אסר'ט עס פאר א הדיוט, על איך דיר ווייזן חלב ודם יוכיחו וואס זיי ווערן נישט גע'אסר'ט פאר א הדיוט ווייל זיי ווערן הייליג. און even מיט דעם אלעם זענען זיי מותר לגבוה. עסט אפפרעגן פון חלב ודם און זאגן מה לחלב ודם שכן באין מכלל היתר, זיי קומען פון א היתר'דיגע בהמה, in other words די rest פון די בהמה איז כשר, מליקה תוכיח וואס די גאנצע זאך ווערט אסור און מיט דעם אלעם איז נאך אלץ מותר לגבוה. וחזר הדין, we're gonna go back and forth, עסט פרעגן מה למליקה ווייל די קדושתה אסרתה, וועל איך זאגן חלב ודם יוכיחו, אז זאגן מה לחלב ודם ווייל זיי קומען מכלל היתר די גאנצע בהמה איז מותר, מליקה תוכיח וואס די rest איז אסור, we'll go back and forth, לא ראי זה כראי זה ולא ראי זה כראי זה, חלב ודם איז נישט אזוי ווי מליקה ווייל מליקה קומט נישט מכלל היתר, אזוי ווי חלב ודם, חלב ודם איז נישט קדושתם אסרתה אזוי ווי מליקה, קומט אויס ס'איז נישט די unique זאך פון יעדע איינס separately, נאר ביידע צוזאמען. הצד השווה שבהן צווישן מליקה און חלב ודם, שאסורים להדיוט זיי זענען אסור פאר א הדיוט און מיט דעם אלעם מותרין לגבוה, אויב אזוי אף אני אביא טריפה זאל איך אויך ברענגען א טריפה, אף על פי שאסורה להדיוט וואס איז אויכעט אסור פאר א הדיוט תהא מותרת לגבוה, זאל זיין מותר, און אויף דעם דארפסטו האבן א פסוק מן הבקר צו זאגן ניין אז ס'איז אויכעט אסור. פרעגט די גמרא, ניין, מה לצד השווה שבהן שכן מצוותה בכך, דאס איז די וועג וויאזוי מען טוט די מצוה, דורך חלב ודם און מליקה, in other words איך קען נישט מקריב זיין פון די מזבח א צווייטע זאך instead of חלב ודם, די תורה האט געזאגט ברענג די חלב ודם פארן באשעפער, און איך קען נישט מקריב זיין א פייגל אן קיין מליקה, אונז ווייסן מען שחיטה אין בית המקדש איז געווען אסור ביי א פייגל, אויב אזוי קען איך נישט ברענגען קיין חלב ודם און מליקה אז ס'זאל זיין מותר מקריב צו זיין א טריפה, דער איז no מצוה מיט ברענגען א טריפה. אלא אמר רב אשי, די reason וואס מ'האט געדארפט האבן א special פסוק ממעט צו זיין א טריפה, איז משום דאיכא למימר מעיקרא דדינא פירכא, ס'דא א פירכא אויף די אנהייב פון די קל וחומר, ווייל מהיכא קא מייתית לה, וויאזוי ווילסטו ארויסלערנען די פסול פון א טריפה? מבעל מום. די תורה האט מיקל געווען אז א בעל מום מעג א הדיוט עסן, און מ'האט מחמיר געווען אז מיט דעם אלעם אפילו א הדיוט מעג עס עסן, איז עס אסור צו ברענגען פאר א קרבן, איז זיכער א טריפה, וואס מ די תורה האט מחמיר געווען אז א הדיוט טאר עס נישט עסן, איז זיכער אז ס'איז אסור לגבוה, מען קען עס נישט ברענגען פאר א קרבן. קומט אויס די יסוד פון די קל וחומר איז, היות די תורה האט מיקל געווען מיט א בעל מום אז א הדיוט מעג עס עסן. אבער לכאורה קען איך פרעגן, מה לבעל מום שכן אסור בו מקריבין כקריבין? אונז זעהן מיר א זאך, די תורה האט מחמיר געווען ביי די פסול פון א בעל מום, און עס צוגעגליכן אזוי ווי די מקריבין, in other words, א כהן וואס טוט א עבודה אין בית המקדש, און די קריבין, די קרבנות אליינס, just like די בעל א מום פסל'ט די קרבנות פון מקריב זיין, פון ווערן מוקרב אין בית המקדש, אזוי אויך דער כהן, אויב איז ער א בעל מום קען ער נישט טון די עבודה. מה שאין כן די פסול פון די טריפה, אפילו עס זאגן אז ס'האלט צוריק די בהמה אז מ'קען נישט ברענגען די בהמה וואס איז א טריפה, אבער דער כהן וואס טוט די עבודה ווערט נישט אסור צו טון די עבודה, it's not a problem, די משנה זאגט אין בכורות, אלו כשרים באדם ופסולים בבהמה. ס'דא טייל זאכן וואס זענען כשר ביי א מענטש אבער ס'איז פסול ביי א בהמה. איינע פון די זאכן איז אותו ואת בנו, צו שעכטן די טאטע מיט די מאמע מיטן קינד, און אזוי אויך טריפה ויוצא דופן. so זעט מען אז א כהן וואס איז א בעל מום, אבער ס'איז א טריפה, איז נישט קיין פראבלעם צו טון די עבודה. כ'ווייס מ'האט געפרעגט ר' חיים קניבסקי לגבי א kidney donor, א כהן א kidney donor האט געפרעגט טאמער ס'וועט זיין א פראבלעם אויב טאמער ער גייט געבן די kidney טאמער ער וועט טון די עבודה טאמער ער וועט נאך קענען זוכה זיין צו טון די עבודה ווען משיח וועט קומען, האט ער געזאגט איינמאל ס'איז אינעווייניג היות ס'איז א זאך פון אינעווייניג it's not a problem. טריפה. איז אויך ווערט נישט פסול דערוועגן, ס'איז אינעווייניג usually א לאך אין די לונגען אזעלכע סארט זאכן, אויב אזוי איז נישט קיין פראבלעם, און היות אונז זעהן מיר די תורה האט מחמיר געווען ביי א בעל מום מער פון א טרייפה, קען איך שוין נישט ארויסלערנען פון דעם וואס די תורה האט גע'פסל'ט א בעל מום לגבוה אז א טרייפה זאל אויך זיין פסול לגבוה, פארדעם דארפסטו האבן א special פסוק מן הבקר צו זאגן אז די טרייפה איז פסול לגבוה. אמר ליה רב אחא סבא לרב אשי, יוצא דופן, א בהמה וואס איז ארויס מיט א C-section, אין other words נישט די regular channel פון געבוירן, נאר מען האט אויפגעשניטן ארויסצונעמען די קינד, יוכיח זאל ווייזן א ראיה אז ס'איז אסור א טרייפה לגבוה, פארוואס? שלא עשו בו מקריבין כקריבין, א בהמה וואס איז געבוירן געווארן שלא כדרכו איז געווען א יוצא דופן איז פסול לקרבן, מען לערנט עס ארויס אין תורת כהנים, די פסוק זאגט שור או כשב או עז כי יולד, which means א natural birth, מה שאין כן א יוצא דופן איז פסול פאר דעם, אבער א כהן וואס איז א יוצא דופן, שטייט מען שוין יעצט געלערנט אין די משנה, איז כשר צו טון די עבודה. קומט אויס לגבי א יוצא דופן האט די פסוק נישט געמאכט מקריבין כקריבין, they're completely different. אבער מיט דעם אלעם איז מותר להדיוט ואסור לגבוה. אויב אזוי קען איך ארויסלערנען פון א קל וחומר פון יוצא דופן אז א טרייפה וואס איז אסור להדיוט גייט זיכער זיין אסור לגבוה. פרעגט זיך די גמרא, מה ליוצא דופן, איך קען נישט ארויסלערנען א טרייפה פון יוצא דופן, שכן אינו קדוש בבכורה, א יוצא דופן ווערט נישט, האט נישט קדושת בכורה, מה שאין כן א טרייפה קען ווערן קדוש בבכורה, אויב אזוי איז מעגליך אז מ'קען זיין ראוי מקריב צו זיין לגבוה, פארדעם האט די תורה געדארפט זאגן אה, א טרייפה איז נישט qualified און מ'דארף האבן א special פסוק אויף דעם. זאגט די גמרא ניין דאס איז נישט קיין גוטע ראיה ווייל בעל מום יוכיח ער ווערט הייליג בבכורה און מיט דעם אלעם איז ער פסול לקרבן, אזוי ווי א בעל מום איז נישט qualified פאר א קרבן, לכאורה די זעלבע זאך מיט א טרייפה even though ער ווערט קדוש בבכורה, לכאורה זאל ער נישט זיין qualified פאר א קרבן. איי עסטו זאגן מה לבעל מום שכן עשו בו מקריבין כקריבין, מען זעט א חומרא ביי א בעל מום אז דער כהן א בעל מום קען אויך נישט טון די עבודה אזוי ווי דער קרבן א בעל מום, וועל איך דיר זאגן יוצא דופן יוכיח אז מען קען פסל'ען א טרייפה פאר קרבן, פארוואס? ווייל דארט האט מען אויך נישט געמאכט מקריבין כקריבין. און מיט דעם אלעם איז עס פסול לקרבן. נאר מען מאכט נישט קיין background check פאר א כהן וואס טוט די עבודה טאמער געווען א יוצא דופן אדער נישט. נאר ס'איז גראדע אינטערסאנט, לגבי א ברית אין שבת איז די הלכה אז א יוצא דופן איז גייט נישט דוחה זיין שבת. דאס הייסט, אפגערעדט אז טאמער ס'איז נישט די אכטע טאג, אפילו אויב די אכטע טאג איז שבת גייט אויב איז א יוצא דופן טוט מען נישט די ברית אין שבת. די ערשטע שאלה וואס א מוהל באקומט א כיבוד צו מאכן א ברית אין שבת דארף זיין, was it a natural birth אדער ס'איז געווען א C-section? און כבר היו לעולמים וואס מען האט מכבד געווען א כהן, ער האט נישט געפרעגט, מען האט שוין צוגעגרייט די גאנצע ברית, די גאנצע סעודה שבת, און נאכדעם דערמאנט מען זיך צו פרעגן און מען דארף אפשטופן די ברית, not a pleasant situation, אבער דא זעט מען אז א בעל מום האט מען געמאכט מקריבין כקריבין, און יוצא דופן גייט דארפן ווייזן אז ס'איז פסול פאר א טרייפה פאר א קרבן, און מען האט נישט געמאכט דארטן מקריבין כקריבין, און מיט דעם אלעם איז עס פסול פאר א קרבן, וחזר הדין, we're gonna go back and forth, א יוצא דופן ווערט נישט קדוש בבכורה, און מ'וועט זאגן בעל מום יוכיח, און מ'גייט צוריק גיין מה לבעל מום וואס מ'האט געמאכט קרייוון מקריבין כקרייוון, יוצא דופן יוכיח will go back אהין און אהער, לא ראי זה כראי זה ולא ראי זה כראי זה, יעדער איינער פאר זיך האט א שטיקל א פירכא, אבער צווישן ביידע, הצד השווה שבהן שמותרים להדיוט ואסורים לגבוה, א הדיוט איז not a problem, לגבוה איז עס יא א פראבלעם, וכל שכן טריפה שאסורה להדיוט, תהא אסורה לגבוה וועט יא זיין אסור לגבוה, קומט אויס נאך אלץ שווער, פארוואס דארף מען האבן א special פסוק צו פסל'ן א טריפה פאר א קרבן? זאגט די גמרא, איך קען אפפרעגן די קל וחומר מהצד השווה פון בעל מום און יוצא דופן, מה להצד השווה שבהן שכן לא הותרו מכללן, אונז טרעפן נישט קיין שום פאל וואס מען זאל קענען מתיר זיין און ברענגען די איסור, די אסור'דיגע יוצא דופן, די צוויי זאכן צוזאמען, there is no way וואס מען זאל עס קענען מתיר זיין, אבער תאמר בטריפה שהותרה מכללה, there is a loophole, ס'דא אמאל וואס מען קען יא ברענגען, די גמרא וועט שוין אריינגיין נאך אביסל ווי exactly איז די loophole ביי א טריפה ווי מען קען עס מתיר זיין. און היות מ'זעט די תורה האט מיקל געווען ביי די איסור טריפה אז עס איז אמאל יא מותר, קענסטו שוין נישט ארויסלערנען פון א בעל מום און יוצא דופן וואס איז אסור לגבוה. אמר ליה רב אחא בריה דרבא לרב אשי, טריפה שהותרה מכללה מאי, דו האסט יעצט געזאגט אז א טריפה איז דא א exception, where exactly איז דא א exception to the rule אז א טריפה קען מען מקריב זיין? אילימא מליקה דעולת העוף, גייסט דאס consider ן א טריפה וואס מען קען עס ברענגען לגבוה ווען מען איז מקריב א פייגל, בעל מום נמי איז אויך דא א loophole, פארוואס ביי עופות אישתרועי אישתרי ביי א פייגל איז א בעל מום מותר, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא תמות וזכרות די דין אז ס'זאל זיין א גאנצע שלימות'דיגע בהמה, א שלימה אדער א זכר איז דווקא בבהמה, אבער ואין תמות וזכרות בעופות, נאר א מחוסר אבר איז א פראבלעם ביי א עוף, א רעגולער בעל מום א צובראכענע פיס wouldn't be a problem ביי א עוף. אויב אזוי לגבי מקריב זיין לגבוה זעהן מיר נישט עפעס וואס די תורה האט מיקל געווען ביי א טריפה מער פון א בעל מום. אלא זאגט די גמרא לכאורה גייען מיר זאגן אז מליקה דחטאת העוף וואס איז מותר לאכילה לכהנים even though די מליקה האט עס געמאכט פאר א טריפה, זעהן מיר א exception to the rule. אלא זאגן נע דאס איז אויך נישט קיין פירכא ווייל כהנים משולחן גבוה קא זכו זיי באקומען זייערע עסן. כאילו זיי עסן אויף די אייבערשטער'ס טיש, אויב אזוי פארדעם איז עס מותר, זיי האבן באקומען פון די אייבערשטער, that's not a problem. So וואס מ'האט מתיר געווען די איסור טריפה לכהנים ביי חטאת העוף, דאס הייסט א היתר לגבוה, לכאורה א בעל מום, זעהן מיר אויך א זאך פון היתר מכללא לגבוה ביי קרבנות העוף. קומט אויס באמת נישטא קיין special קולא ביי א טריפה מער פון א בעל מום, קען איך נאך אלץ ארויסלערנען פון א קל וחומר פון בעל מום מיט יוצא דופן צו פסל'ען א טריפה לגבוה, אויב אזוי פארוואס דארף מען האבן א פסוק? זאגט די גמרא אלא פריך הכי, מ'וועט אפפרעגן די קל וחומר פון א בעל מום און יוצא דופן. מה להצד השווה שבהן שכן מומן ניכר, it's obvious זייער זאך, דער מום פסל'ט נישט א בהמה אויף מקריב צו זיין נאר טאמער ס'איז א obvious ניכר און גלוי'דיגע מום. א יוצא דופן איז אויכעט א ניכר'דיגע זאך, ווייל ס'דא א קול, די עולם שמועסט דערוועגן. מה שאין כן תאמר בטריפה שאין מומה ניכר, ס'איז נישט אזוי common, מ'רעדט נישט וועגן א טריפה, ס'איז נישט קיין מקווה נייעס ווען א בהמה באקומט א לאך אין די לונגען. ווייל בעצם ס'איז really א גרויסע חידוש אזוי צו זאגן, ווייל מ'רעדט דאך נישט דא וועגן א מענטש, מ'רעדט וועגן א בהמה, צו זאגן אז דאס איז א, ס'איז דא א קול פאר דעם, די עולם ווייסט ווען א בהמה באקומט א C-section, אויף אזוי ווייט אז אפילו שפעטער ווען מ'גייט עס מקריב זיין א יאר צוויי שפעטער זאל עס אויך זיין considered א דבר מפורסם, sounds interesting, אבער נאך מער, אז א טרייפה, א לאך אין די לונגען ווייסט מען נישט, די יוצא דופן which איז א one time shot ס'איז אזוי געבוירן געווארן און then it's not נוגע, ס'איז נישט קיין דבר שבגלוי, ס'איז אביסל שווער צו פארשטיין, אבער אזוי אזוי שטייט דא. אויב אזוי קען מען זאגן די reason פארוואס די תורה האט מיקל געווען ביי א טרייפה איז מתיר צו זיין לגבוה, פאר דעם האט די תורה מיקל געווען ביי א טרייפה מכשיר זיין לגבוה. און משום הכי איצטריך קרא, דארפסטו האבן א special פסוק, ניין ניין איך בין נישט מיקל ביי א טרייפה, מן הבקר, די טרייפה גייט זיין פסול פאר א קרבן. זאגט די גמרא, טרייפה מאי הכא נפקא, דאס איז די מקור מן הבקר אז מ'לערנט ארויס א טרייפה איז פסול פון א קרבן, מאי התם נפקא, מ'לערנט עס ארויס פון א צווייטע פסוק, שטייט אין פסוק ממשקה ישראל, לערן איך ארויס אז מ'קען נישט מקריב זיין אויף דעם מזבח נאר מן המותר לישראל, דווקא א קרבן וואס איז מותר פאר א רעגולער ישראל צו עסן, היות א טרייפה איז אסור פאר א ישראל, ווייס איך שוין automatically by default אז ס'איז פסול צו ברענגען פאר א קרבן, אויב אזוי וואס דארפסטו האבן מן הבקר פאר דעם? נאך נישט ווער, ס'דא א צווייטע פסוק, מכל אשר יעבור תחת השבט נפקא, מ'לערנט ארויס אז מ'איז נישט מקריב לגבוה נאר א געזונטע בהמה וואס קען walk ן אן קיין crutches, וואס קען walk ן אן קיין help, ס'קען אליינס אדורך walk ן, א כל אשר יעבור תחת השבט, ס' walk ט אדורך אליינס, פרט לטריפה שאינה עוברת, ווייל זי גייט באלד שטארבן אויב אזוי קען זי נישט אליינס walk ן, so פארוואס דארף מען האבן א special פסוק מן הבקר? זאגט די גמרא צריכא, מען דארף נאך אלץ האבן ביידע פסוקים, כל אשר יעבור מן הבקר, כדי ארויסצולערנען א טרייפה איז פסול, פארוואס? דאי ממשקה ישראל, טאמער אונז וואלטן נאר געהאט די לימוד פון די פסוק ממשקה ישראל הוה אמינא וואלט איך געמיינט, למעוטי היכא דלא היתה לה שעת הכושר, ס'איז קיינמאל נישט געווען ראוי, ס'איז קיינמאל נישט געווען כשר מעולם, לאמיר זאגן ס'איז געבוירן געווארן אלץ א טרייפה, דומיא דערלה וכלאי הכרם, וואס זיי זענען אויך ארויסגעלערנט פון די פסוק ממשקה ישראל. so just a quick reminder, ערלה איז די פירות פון א בוים, וואס די בוים איז די ערשטע 3 יאר פון ווען מ'האט עס איינגעפלאנצט און די תורה זאגט ס'איז אסור בהנאה. כלאי הכרם איז פארשידענע זרעים וואס מ'האט איינגעפלאנצט אינצווישן די וויינשטאק וואס זענען אויכעט אסור בהנאה. די גמרא אין פסחים דף מ"ח עמוד א' לערנט ארויס פון די ערשטע חלק פון די פסוק ממשקה ישראל אז די פירות פון ערלה און כלאי הכרם וואס האבן זיך אויסגעמישט בהיתר מיט היתר'דיגע זאכן, וויפיל איז די שיעור ס'זאל קענען מבטל זיין? 200, ווייל די פסוק זאגט ושה אחת מן הצאן מן המאתים ממשקה ישראל, איינס פון 200, so די מן המאתים דרש'ן איך אז אויב איז דא יין של ערלה אדער פון כלאי הכרם, ס'האט זיך אויסגעמישט מיט 200 units against it פון יין פון היתר, ווערט עס מותר אפילו פאר נסכים, פארוואס? ווייל די ערלה און די כלאי הכרם ווערן בטל אחד מן המאתים, איינס פון 200. היות ערלה און כלאי הכרם וואס שטייט אנהייב פון די פסוק, ווערן אסור פון ווען די פירה ווערט באשאפן, פון ווען ס'קומט אראפ אויף די וועלט, קען איך אויך ממעט זיין דווקא something similar, וואס from birth איז עס געווען אסור. מה שאין כן די טרייפה, למשל א טרייפה וואס האט נישט געהאט קיין שעת הכושר קיינמאל ס'איז אזוי געבוירן געווארן. אבל היתה לה שעת הכושר, ס'איז געבוירן געווארן נארמאל, שפעטער איז עס געווארן א טרייפה, אימתי תתכשר אז ס'זאל זיין כשר, אויף דעם כתב רחמנא כל אשר יעבור, ס'דארף קענען אליינס walk ן, די טרייפה איז נישט considered אזוי ווי ס'קען אליינס walk ן, און ממילא גייט עס אויך זיין אסור. יעצט ואי כתב רחמנא נאר כל אשר יעבור, הוה אמינא וואלט איך געמיינט למעוטי היכא דנטרפה ולבסוף הקדישה, ס'איז נאר אסור טאמער ס'איז געווען א טרייפה פאר מ'האט עס מקדיש געווען, דומיא דמעשר, similar צו די פאל פון די מעשר בהמה, וואס דארט רעדט מען וועגן ס'איז א טרייפה, ס'איז געווען א טרייפה פאר מ'האט עס מקדיש געווען. די פסוק כל אשר יעבור איז ממעט א בהמה וואס יעצט בשעת מ'פירט עס אדורך מעשר בהמה איז עס א טרייפה, קומט אויס ס'איז געווען א טרייפה פאר מ'האט עס מקדיש געווען, דער מיעוט גייט רעדן דווקא א בהמה וואס איז געווען א טרייפה פאר מ'האט עס מקדיש געווען, אבל הקדישה לבסוף נטרפה טאמער מ'האט עס מקדיש געווען געזונטהייט, שפעטער ערשט איז עס געווארן א טרייפה, דבעידנא דאקדשה הוה חזיא וואס בשעת מ'האט עס מקדיש געווען איז עס געווען ראוי, אימתי תתכשר וואלט איך געמיינט אז ס'איז יא כשר, אויף דעם כתב רחמנא מן הבקר. נאך א פסוק אז א טרייפה איז פסול no matter what, אפילו אויב מ'האט עס מקדיש געווען פאר ס'איז געווארן א טרייפה, איז עס אויך אסור, צריכא דארף מען האבן אלע עקסטרע פסוקים. קומט אויס למסקנא, א בעל מום אליינס קען איך נישט ממעט זיין פון א טרייפה ווייל א בעל מום איז א דבר שבגלוי, קען איך נישט צוגלייכן צו א טרייפה which is usually an internal injury. ס'איז דא דא דריי פסוקים, ממשקה ישראל, כל אשר יעבור תחת השבט, און ומן הבקר. פון משקה ישראל לערן איך ארויס א טרייפה משנולדה, כל אשר יעבור תחת השבט לערן איך ארויס אז ס'איז געווארן א טרייפה און נאכדעם האט מען עס מקדיש געווען, מן הבקר לערן איך ארויס אז אפילו מ'האט עס מקדיש געווען און נאכדעם איז געווארן א טרייפה זאל עס אויך זיין פסול. סאו האט מען דערמאנט כל אשר יעבור תחת השבט, דער זשמיגראדער רבי אין בני ברק רבי סיני האלבערשטאם פלעגט פארציילן, יעדע יאר כ ה ניסן האט רבי אברהם גענעכאווסקי געהאט א מנהג ער פלעגט קומען אין זיין בית מדרש אין זשמיגראדער בית מדרש ער האט געגעבן דארטן א שיעור that was based on א תשובה אין דברי חיים לכבוד די יארצייט יעדע יאר, ער האט דערציילט יעדע יאר פלעגט ער דערציילן מעשות פון די צאנזער רב, און ס'איז איבערגעגאנגען די same episode year after year, רב סיני פלעגט ארויסגיין מקבל פנים זיין רבי אברהם, זיי האבן געוואלט אריינקומען איז געווען א וויכוח ווער זאל אריינגיין ערשט רבי אברהם צו רב סיני, so רבי אברהם פלעגט אנקומען מיט א תשובת דברי חיים אין די הענט, פלעגט ער אזוי, פלעגט אריינשטעקן די דברי חיים אינעווייניג אריין אין בית מדרש און אויסרופן, דער דברי חיים איז אריין ערשט, איינמאל האט ער אריינגעלייגט זיין האנט, איז ער אריינגעגאנגען איין step אינעווייניג, ווייל ס'שטייט שוין אין תשובת מהריל, איינער וואס האלט א ספר אין זיין הענט גייט אריין פאר דעם מענטש וואס walk ט אן א ספר, so פלעגט ער זיך אפשטעלן אינעווייניג, איינמאל ער איז אינעווייניג, ער האלט דאך א ספר האט ער געמעגט אריינגיין, ער האט נישט גע walk ט ווייטער, און נאכדעם האט ער געזאגט די מרא דאתרא דארף אריינגיין ערשט, און נאכדעם פלעגט ער אים נאכ walk ן. אינטערעסאנט שטייט אין אז ווען צוויי מענטשן קומען אן אין בית מדרש, און איינער האלט טלית און תפילין די זעלבע מנהג אז קודם זאל מען אריינלאזן די איד וואס גייט מיט די טלית און תפילין אלס די חשיבות פון די טלית און תפילין נאכדעם זאל די רעגולער איד אריינגיין. שטייט אויך אין די פוסקים אויב ס'קומען זיך אקעגן צוויי מענטשן איינער גייט ארויס פון בית מדרש איינער קומט אריין אין בית מדרש ווער דארף זיך רוקן פאר וועמען? שטייט אז דער וואס קומט אן האט א דין קדימה פארוואס ווייל ער קומט יעצט מקיים זיין א מצוה צו ער גייט דאווענען צו ער גייט לערנען דער וואס גייט ארויס by default טוט ער נישט קיין מצוה so דער וואס קומט אריין האט א דין קדימה זאל אריינגיין ערשט. זאגט די הייליגע משנה, אחד מנחת חוטא ואחד כל המנחות, סיי א מנחת חוטא, מען וועט זען פארוואס מען דארף ארויס label ען אנכאפן ערשט די מנחת חוטא, און אזוי אויך any אנדערע מנחה שקמצן זר וואס א ישראל האט געמאכט קמיצה, אדער אפילו א כהן וואס איז געווען א אונן, און ער איז א אונן די ערשטע טאג פון איינע פון די זיבן קרובים וואס מען דארף זיצן אבילות מן התורה, אדער טבול יום, א טבול יום מיינט א טמא'נע מענטש וואס האט זיך גע'טובל'ט אבער ער ווארט נאך פאר הערב שמש ער זאל זיין אינגאנצן טהור, דאס הייסט ביז ס'ווערט נאכט, אדער מחוסר בגדים, דער כהן גדול, דער כהן האט נישט געטראגן די בגדי כהונה אזוי ווי די הלכה איז, אויב מחוסר כיפורים, דאס מיינט א זב אדער א מצורע וואס האט שוין זיך גע'טובל'ט, ס'איז שוין געווען הערב שמש, און ער דארף פשוט יעצט ברענגען די קרבן וואס דאס גייט זיין די גמר פון די טהרה, אדער שלא רחץ ידיו ורגליו, דער כהן האט נישט געוואשן די הענט און פיס ווען ער איז אריינגעקומען, או ערל, וואסערע ערל רעדט מען וועגן? רש י האלט א ערל וואס די משנה פסל'ט איז וועגן איינער וואס איז אפילו איינער וואס איז א אונס און ער קען זיך נישט מל'ן, למשל אויב די ברידער זענען געשטארבן נאך מילה. איינער וואס האט זיך צוריק געהאלטן און ער וויל זיך נישט מל'ן איז א מומר גייט ער זיין פסול anyway זאגט רש י, so אפילו אן די פסול ערלות גייט ער anyway נישט קענען טון די עבודה. דער רבינו תם דינגט זיך אויף רש י און האלט אז די משנה רעדט דווקא וועגן א כהן וואס איז געווען א מזיד און האט זיך נישט גע'מל'ט נישט וועגן א סכנה. איי פרעגסטו, לכאורה איז שוין א מומר איז א פסול anyway, איז נישט קיין פראבלעם ווייל מען כאפט אן אפילו אנדערע זאכן, מען כאפט אן א גאנצע ליסט פון זאכן we include this as well anyway. מה שאין כן איינער וואס די ברידער זענען געשטארבן לויט רבינו תם וואלט ער נישט געווען קיין פראבלעם, ער וואלט נישט געווארן פסול וועגן דעם ווייל די עבודה האט א legitimate reason ער וויל נישט נישט מחיוב זיך מוסר נפש צו זיין צו שטארבן וועגן מצוה פון מילה ממילא וואלט וואלט ער געווען מיט וואלט ער יא געקענט טון די עבודה. טמא. even though לכאורה די טומאה, זעה מיר א טבול יום אפילו איז א פראבלעם, דארף מען נישט אויסרעכענען טומאה, ס'איז זו ולא צריך לומר זו, יושב, איינער וואס זיצט בשעת ער טוט די קמיצה, שטייט אין פסוק לעמוד לשרת, מען טוט א עבודה דארף מען שטיין, אדער עומד על גבי כלים, ער שטייט אויף א כלי, ער שטייט נישט אויף די floor אליינס, על גבי בהמה, ער שטייט אויף א בהמה, אדער על גבי רגלי חברו, ס'איז געווען א חציצה צווישן אים און די floor, פסול איז די קמיצה פסול, און ממילא איז פסול געווארן די גאנצע קרבן מנחה. קמץ בשמאל, אויב ער האט געמאכט די קמיצה מיט די לינקע האנט, פסול, ווייל די קמיצה איז געווארן פסול, אויב אזוי איז די מנחה געווארן פסול, האט ער נישט יוצא געווען. בן פתירא אומר, it's not over, מען קען עס נאך fix ן, יחזיר ער זאל צוריק לייגן די קמיצה אריין אין די כלי, ויחצה ויקמוץ בימין ער זאל עס יעצט טון מיט די רעכטע האנט, ממילא די פאקט האסט געמאכט די קמיצה מיט די לינקע האנט, פסל'ט טאקע די עבודה, מען דארף עס איבערמאכן, אבער די מנחה אליינס ווערט נישט פסול, מען קען עס נאך מתקן זיין. קמץ ועלה בידו צרור, אויב ער האט געמאכט קמיצה און ער האט געטראפן דארטן א שטיינדל, כבר היה לעולמים, אונז האבן געזען ס'איז שוין געשען ביי די שר האופים, אדער או גרגיר מלח, א שטיקעלע זאלץ, או קורט של לבונה, א שטיקעלע פון לבונה, אבער ס'קומט אויס די bottom line איז, it's not a hundred percent סולת, so דו האסט נישט די גאנצע שיעור וואס מ'דארף האבן פאר די פאר די פאר די שיעור פון די קמיצה, פסול איז עס פסול. מפני שאמרו הקומץ היתר, מ'וועט שוין זען די פרטים דערפון, אבער אז ווען מ'מאכט קמיצה איז דא מער פון די שיעור, והחסר, אדער ס'דא צו ווייניג פון די שיעור, פסול איז עס פסול. ואיזה היתר, וואס מיינט אז ס'געווען צופיל? שקמצו מבורות, אז ער האט אריינגענומען צופיל, ער האט נישט אפגעשאקלט די פינגערס לאמיר זאגן, ער האט נישט אראפגעווישט פון אונטן פון די צוויי זייטן, ס'דא צופיל ס'שטעקט זיך ארויס, ס'דא אזוי ווי א space צווישן די צוויי פינגערס, that's א פראבלעם. והחסר גייט מיינען שקמצו בראשי אצבעותיו, ער האט נישט אריינגעלייגט זיין פולע האנט, ער האט אריינגעלייגט נאר די שפיץ פון די פינגערס און אזוי געמאכט די קמיצה. און אזוי אויך די די פסול פון די חסר פון די קומץ וואס איז ארויפגעקומען דארטן א שטיינדל אדער א שטיקל לבונה אדער א שטיקעלע זאלץ איז אויך צופעלט און ממילא האט ער נישט יוצא געווען. פרעגט די גמרא למה לי למיתנא אחד מנחת חוטא ואחד כל המנחות? פארוואס שרייבט מען ארויס די חוטא separately? ליתני כל המנחות שקמצן זר ואונן און איך ווייס אז included אין דעם איז אויך די חוטא. זאגט די גמרא ביסט גערעכט לויט די תנא קמא wouldn't be א issue אבער לר' שמעון איצטריך מ'דארף עס האבן פאר ר' שמעון ווען ביסט גערעכט סתם אזוי כל המנחות וואלט טאקע געדארפט אלעס אריינברענגען אבער דער איז א certain חלק פון ר' שמעון וואס איך דארף עס ארויסשרייבן אז א מנחת חוטא איז not included צווישן אלע אנדערע פסול'ע עבודות דתניא ס'האט געלערנט אין א ברייתא אמר ר' שמעון בדין הוא really וואלט געדארפט זיין די הלכה שתהא מנחת חוטא טעונה שמן ולבונה אפילו א חוטא'ס מנחה זאל אויך האבן אלע הידורים oil מיט בשמים, שלא יהא חוטא נשכר, ווייל פארוואס זאל ער באקומען א discount, ווייל לאמיר געדענקען די oil קאסט געלט און די בשמים קאסט געלט, ער טוט א עבירה, ניין מען גייט געבן א minimal קרבן, קומט אויס ער האט פארדינט מער ווי דער מענטש וואס האט געברענגט א נדבה. מפני מה אינה טעונה, פארוואס האט מען געזאגט אז ס'דארף נישט זיין קיין שמן און לבונה, שלא יהא קרבנו מהודר, זיין קרבן זאל נישט זיין שיין. און really, ובדין הוא שתהא חטאת חלב, די חטאת וואס קומט אויף א עבירה וואס really מ'איז חייב כרת, למשל עסן חלב, דאס איז די default דין פון סתם חטאת, כאפט מען אן אלעמאל חטאת חלב, טעונה נסכים וואלט מען געדארפט ברענגען נסכים just like מען טוט ביי עולה שלמים, וואו מען ווייסט, פארוואס שלא יהא חוטא נשכר, פארוואס זאל מען אים געבן א discount, מפני מה אינה טעונה, פארוואס זאגט מען אז די חטאת פון די חוטא, פון די וואס האט געגעסן חלב דארף נישט ברענגען די נסכים, שלא יהא קרבנו מהודר ס'זאל נישט זיין קיין שיינער קרבן. אויב אזוי, סלקא דעתך אמינא וואלט איך געוואלט מיינען, הואיל ואמר רבי שמעון היות רבי שמעון זאגט ביי א חוטא, לא שלא יהא קרבנו מהודר, אויב אזוי כי קמצי לה פסולין נמי תתקשיא, we want to do the minimum שבמינימום, איך קען נישט אפילו, איך וויל ס'זאל זיין די ביליגסטע, די שוואכסטע, אפילו אזוי זאל עס אויך זיין כשר, קא משמע לן, לאזט מיך דאן הערן ניין, א מנחת חוטא separately, זאלסט וויסן אפילו ביי מנחת חוטא, וואס לויט רבי שמעון א מנחת חוטא איז דא פארשידענע קולות, אבער ס'איז נישט כשר דורך א פסול. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אז ר' שמעון איז די reason פארוואס מען וואלט געמיינט עס וואלט געווען כשר, התם נמי איז דא א משנה אין זבחים וואס שטייט מקבל זיין די בלוט פון א זר דורך א קבלת הדם דורך any מענטש וואס איז פסול פסל'ט ביי אלע קרבנות און ס'שטייט דארטן כל הזבחים שקיבלו דמן זר ואונן און לכאורה לויט ר' שמעון ליתני אחד חטאת חלב ואחד כל הזבחים שקיבלו דמן זר ואונן דארפסט ארויסשרייבן חטאת חלב אזוי ווי אונז שרייבן דא, און איי פארוואס דארף מען ארויסשרייבן חטאת חלב מער פון די אנדערע, ולימא לר' שמעון איצטריך, סאו ווייל איך וואלט געוואלט מיינען אז ווייל די קרבן דארף נישט זיין מהודר, אויב אזוי זאל עס קענען זיין אפילו דורך א פסול, סאו שרייב ארויס אזוי ווי דו זאגסט דא, שרייב עס ארויס separately דארטן אויכעט, אלא מאי דו זעסט אלמא כיוון דתנא ליה כל ולא קתני חוץ, ס'שטייט די ווארט כל, ס'שטייט נישט חוץ פון א אנדערע קרבן, כולהו משמע מיינט עס שוין across the board, אויב אזוי הכא נמי, אפילו לויט ר' שמעון די רעכנסט אויס אלע פסולים פאר קמיצה, כיוון דתנא כל ולא קתני חוץ, כולהו משמע איז משמע אפילו א מנחת חוטא לויט ר' שמעון, so we're back to square one, היות די תנא האט געשריבן כל המנחות, פארוואס דארף מען ארויסשרייבן די מנחת חוטא separately? זאגט די גמרא ביסט גערעכט, כל המנחות פאר זיך וואלט really אריינגענומען אפילו ר' שמעון, אבער איצטריך דארף נאך אלץ ארויסשרייבן די מנחת חוטא separately, ווייל ווען ס'וואלט געשטאנען סתם כל המנחות, even though וואלט איך געזאגט even though אז די תנא מיינט צו זאגן including א מנחת חוטא, אבער סלקא דעתך אמינא איך וואלט געוואלט מיינען הואיל ואוקימנא לרישא דלא כר' שמעון, אונז ווייסט מען אז די אנהייב פון די משנה שטימט נישט אזוי ווי ר' שמעון, דארט רעדט מען וועגן א מנחה וואס איז געווען מיט שלא לשמה, די משנה לערנט עס אז ס'כשר, אבער מ'האט נישט יוצא געווען, מ'דארף עס איבערברענגען. so זאגט די משנה, יענץ גייט אזוי ווי ר' אזוי ווי די תנא קמא. ר' שמעון, די גמרא האט שוין מציין געווען ר' שמעון לויט רמי רבא דינגט זיך אויף די פסק און ער האלט אז מ'האט יא יוצא געווען. אויב אזוי so ס'גייט נישט אזוי ווי ר' שמעון. דעמאלס סיפא נמי אונזער משנה, די צווייטע משנה, דלא כר' שמעון איז אויך נישט אזוי ווי ר' שמעון, און ס'משמע אז די מנחת חוטא. ווען ער, דלא כרבי שמעון, ווען די תנא זאגט אז קמיצת פסולים איז פסול בכל המנחות אפילו א מנחת חוטא גייט נישט אזוי ווי רבי שמעון, אבער לויט רבי שמעון וואס האט אזוי ווי ער האט גוזר געווען ביי מנחת חוטא אז די קרבן זאל נישט זיין מהודר בשמן ולבונה, אזוי אויך איז ער נישט מקפיד אז ס'מוז זיין דווקא דורך א qualified candidate, קא משמע לן לאזט מיך די תנא הערן, ניין, אחת מנחת חוטא, אז אפילו לויט רבי שמעון א מנחת חוטא גייט אויך זיין פסול טאמער ס'איז געטון געווארן דורך א מענטש וואס איז פסול. לגבי די ענין שלא יהא קרבן חוטא מהודר, די עיקר תכלית וואס וויל די אייבערשטער פון א קרבן איז, מען זאל זיין בהכנעה, נישט בגאות, מען זאל נישט זיין קיין בעל גאווה. דאס איז אינטערעסאנט, איינע פון די reasons וואס שטייט שטייט אין ירושלמי אין יומא פארוואס דער כהן גדול איז נישט געגאנגען די שמונה בגדים ביי אלע עבודות ווען ער איז אריינגעגאנגען לפני ולפנים, שלא יתהדר בפני המלך, די אייבערשטער וויל זייער שטארק הכנעה, די אייבערשטער האט פיינט גאווה, so ממילא ווען מען גייט אריין אינעווייניג זאל מען נישט שטיין מיט די שיינע קליידער נאר מען זאל גיין בהכנעה. באבע רב זכרונו לברכה רבי שלמה האט דערציילט בשעת די ערשטע וועלט מלחמה, בשעת ער איז געווען א קליין קינד, ער איז געבוירן געווארן אין 1907, so די ערשטע וועלט מלחמה איז געווען דאכט זיך מיר אין 1917, so בערך דארטן איז די משפחה פון די קדושת ציון געפארן קיין ווין, געווען א קליין אינגל, איז זיך נישט דרייען אינדערהיים, איז ער געווען אין א תלמוד תורה, איז ער אנגעקומען איין טאג מיט די report card פון חדר, עס איז געשטאנען א גאנצע list פון זאכן, איז געשטאנען טוב מאוד טוב מאוד טוב מאוד, איך בין געווען א וואויל אינגל, ער האט עס געברענגט צו די קדושת ציון, דער רב איז רבי שלמה געווען זייער זייער proud, געווען א זיבן יעריג קינד בערך, so I guess געווען 19 fourteen, so די קדושת ציון האט געפילט אז ער דארף דא לערנען א lesson, even though against די היינטיגע כללי החינוך it's totally not approved, אבער ער איז געגאנגען און היינט וואלט מען חס ושלום נישט געטון אזא זאך, האט ער גענומען די פינגער און ער האט צוגעדעקט אלע טוב'ס, so covered אלע די list פון טוב מאוד'ס האט ער צוגעדעקט די ווארט טוב, און ער פרעגט אים וואס שטייט דא? איז ער געבליבן שטיל, האט ער געזאגט, האט די שטן געזאגט, דא שטייט מאוד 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 הוי שפל רוח, זאלסט זיין א עניו, ער האט אריינגעקלאפט די ענווה, ס'זאל נישט אריינגיין אין קאפ אזוי שטארק, don't be so excited, מ'דארף זיך האלטן קליין, דאס איז די עיקר עבודה. רבי יצחק זילבערשטיין האט דערציילט, דער ראש ישיבה פון פאנאוויזש, רבי שמואל רוזאווסקי, סוף ימיו איז געווען זייער זייער קראנק, האט ער געזאגט פאר די מקורבים אז ער גייט אנקומען צו עולם הבא העט ער אנקומען מיט א בעזעם. מ'האט נישט פארשטאנען וואס ער מיינט צו זאגן, האט ער זיך explained, האט ער געזאגט אנהייב ווען מ'האט געבויט די ישיבה, די פאנאוויזשער ישיבה, די ישיבה קאסע איז געווען אינגאנצן ליידיג, מ'האט זיך געמוטשעט זייער שטארק, און פלעגט ער קומען, מ'האט נישט געהאט קיין געלט צו פאר cleaners וואס זאלן רייניגן די בית מדרש, פלעגט ער אנקומען ביינאכט און ער האט אליינס געקלינט די בית מדרש, און ממילא פילט ער דאס גייט אים מזכה זיין מיט דעם, דאס וועט ער מיטנעמען. האט אים געפרעגט, נאר דאס האסטו? וואס איז מיט מער ווי 50 יאר פון הרבצת התורה, דאס איז גארנישט? האט ער געזאגט, הרבצת התורה האב איך געהאט אסאך הנאה, איך האב געהאט כבוד, איך ווייס נישט וואס ס'וועט איבערבלייבן, דער בעזעם איז געווען בצנעה, ווייס איך ס'וועט איבערבלייבן, so ווייטער, די יסוד פון הכנעה, פון ענווה, פון שטילקייט, נישט באמבאסטיש, נישט זיך גרויס האלטן. אמר רב, זר שקמץ, טאמער א זר האט געמאכט די קמיצה, יחזיר, לייג עס אריין inside, לייג עס צוריק אריין אין די pot, און די כהן זאל איבערמאכן די קמיצה אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ער וועט עס פיקסן. פרעגט די גמרא ואנן פסול תנן, אין די משנה שטייט אין די חכמים א זר אדער א אונן וואס האט געטון די עבודה איז פסל, ער האט קאליע געמאכט די קרבן, פסול מיינט it's over, מען קען עס שוין מער נישט פיקסן, וויאזוי קען מען עס צוריק לייגן? זאגט די גמרא מאי פסול, ווען ס'שטייט פסול אין די משנה מיינט פסול עד שיחזיר, לייג עס צוריק און וועסט עס פיקסן, ווילאנג דו לייגסט עס נישט צוריק איז עס פסול. so נישט די תנא מיינט צו זאגן אז די קרבן איז פסול, מען קען עס שוין מער נישט פיקסן, נאר די עבודה וואס דו האסט געטון איז פסול temporarily, ביז מען גייט עס איבערטון. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי לויט די חכמים זאגסטו יעצט פשט אז מ'קען עס אויכעט פיקסן, היינו בן בתירא, that's exactly וואס בן בתירא האט געזאגט, בן בתירא האט געזאגט אין די משנה נאכדעם וואס מ'ברענגט די שיטת חכמים, חכמים האבן געזאגט ס'איז פסול, זאגט בן בתירא לייג עס צוריק אריין און you could fix it, איז משמע די חכמים וואס דינגען זיך מיט בן בתירא האלטן נישט אזוי ווי אים. זאגט די גמרא אי דאיתיה לקומץ בעיניה, אויב די קומץ איז דא בעין, in other words, מ'קען עס אריינלייגן די כלי צוריקלייגן בשלימות, לא פליגי רבנן עליה דבן בתירא איז אפילו די חכמים מודה אז ס'גייט זיין כשר, די כהן וועט עס איבערטוהן, it won't be a problem. און דאס וויל רב אונז זאגן, אז אפילו לויט די חכמים, טאמער האט מען עס צוריקגעלייגט איז עס כשר. כי פליגי, ווען דען איז די מחלוקת חכמים מיט בן בתירא אין די משנה, דחסר קומץ, אביסל פעלט, די גאנצע פעלט, so מ'קען שוין נישט צוריקלייגן בשלימות אזוי ווי ס'איז געווען. so וואס איז די מחלוקת? רבנן סברי לא יביא מתוך ביתו וימלאנו, קענסט שוין נישט ברענגען נייע מעהל to fill the gap whatever is missing, ווייל די שם מנחה, די חלות פון די מנחה איז ווען די מעהל היצט די כלי שרת. איינמאל מ'האט עס קובע געווען, דאס איז די כלי, דאס איז די קרבן מנחה, קען מען שוין נישט צולייגן אראפנעמען, it's over. so די מנחה וואס פעלט אביסל קען מען שוין נישט פיקסן, קען עס שוין נישט משלים זיין צו די שיעור. בן בתירא סבר יביא מתוך ביתו וימלאנו, ס'איז נישט קיין פראבלעם, די שם מנחה ווערט, ווען ווערט עס א מנחה? נישט ווען דו לייגסט עס אין די כלי, ווען דו מאכסט די קמיצה, so ווילאנג מ'האט נישט געמאכט קיין proper קמיצה, האט עס נאכנישט קיין שם מנחה, קענסט עס אנפילן און צוברענגען נאך. די קמיצה איז פסול, but it's only temporarily, דו לייגסט אריין נאך מנחה, ס'האט נאכנישט געהאט ביז יעצט קיין שם מנחה, לייגסט אריין נאך מעהל קענסטו עס פיקסן. פרעגט די גמרא אויב ס'איז אמת אז בן בתירא ווילן זאגן ס'ווערט נישט קיין מנחה ווילאנג דו קענסט נישט משלים זיין ווילאנג דו מאכסט די actual קמיצה, ווייל פארדעם זענען די חכמים מודה אז ס'נאט א פראבלעם, אויב אזוי בן בתירא אומר יחזיר בן בתירא אומר יחזיר זאל ער אריינלייגן צוריק די קומץ אין די כלי ויחזיר ויקמוץ בימין, די עיקר בן בתירא אומר יחזיר ויביא מתוך ביתו וימלאנו ויחזיר ויקמוץ בימין ממעלי, די עיקר יסוד פון די בן בתירא איז אפילו ס'פעלט, ברענג נאך פון די היים, so דאס וואלט געדארפט, ס'עיקר חסר מן הספר, דאס וואלט דאס וואלט דא געדארפט שטיין, ער וואלט געדארפט דערמאנען at least די ברענגען די סולת מביתו, נישט סתם יחזיר drop what you have in your hands, נאר וואס דען, לכאורה זעהן מיר פון די משנה אז בן בתירא ווילן זאגן אז ניין, די לייג עס צוריק, און די חכמים וואס דינגען זיך מיט בן בתירא גייען זאגן אז ס'איז פסול completely, אויב אזוי וואס האט דא רב מחדש געווען? so די גמרא accepts this טענה, so פרעגן זיי אויף רב, זר שקמץ יחזיר, לכאורה די משנה איז געשטאנען אז די חכמים דינגען זיך אויף דעם. נאר וואס דען זאגט די גמרא כי קאמר רב, ווען האט רב געזאגט אז די מנחה וואס מ'האט געמאכט איז קמיצה איז פסול, מ'קען עס פיקסן דורך צוריק לייגן, דאס איז לבן בתירא, נאר לויט בן בתירא, חכמים דינגען זיך אויף דעם. פרעגט די גמרא okay, אויב אזוי, פשיטא האסט מיר גארנישט מחדש געווען, דאס שטייט מפורש אין די משנה, וואס האט רב דא מחדש געווען? מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען, עד כאן לא קא מכשיר בן בתירא, בן בתירא לאזט נישט כשר'ן די מנחה דורך עס איבערמאכן אלא בשמאל נאר ביי די פסול פון שמאל, דאס איז עפעס א לייכטערע פסול, ס'איז א שוואכערע פסול, דאס קען מען פיקסן, אבל בשאר פסולין, לאמיר זאגן א זר אדער אונן האט געטון די עבודה, לא קען מען עס נישט פיקסן, it's over, מ'האט עס גע'פסל'ט זאל עס נישט זיין גוט, קא משמע לן לאזט מיך רב הערן אז ניין, לויט בן בתירא, any mistake could be fixed, any אפילו א זר אפילו א אונן קען מען אויך פיקסן, נישט נאר די פסול פון שמאל. so רב האט מסביר געווען, לויט וויאזוי מען האלט יעצט, אז מען זאל נישט מיינען אז ס'איז דווקא ביי שמאל, נאר הוא הדין אלע אנדערע פסולים as well. פרעגט די גמרא, מאי שנא שמאל, וואס איז די הוה אמינא אז שמאל זאל זיין גרינגער ווי אנדערע פסולים, לכאורה גייסטו זאגן, דאשכחן לה אכשרה ביום הכפורים, מען זעט יום כיפור, there was some עבודות וואס מען האט געטון מיט די לינקע האנט, ממילא פאר דעם איז עס לייכטער. פרעגט די גמרא, זר נמי אשכחן לה אכשרה בשחיטה, מען זעט דאך ביי עבודה פון שחיטה איז א זר אויך כשר, זעט מען א קולא ביי א זר מער פון אנדערע עבודות, אויב אזוי פארוואס פארוואס זאל שמאל זיין א גרעסערע קולא ווי א זר? זאגט די גמרא ברענג נישט קיין ראיה פון שחיטה ווייל שחיטה לאו עבודה that's not considered א עבודה, ממילא פאר דעם איז עס כשר ביי א זר, מה שאין כן שמאל איז א עבודה איז א חידוש. פרעגט די גמרא ולא, שחיטה הייסט נישט קיין עבודה, והאמר רבי זירא אמר רב שחיטת פרה בזר פסולה, די פרה אדומה איז טאמער א זר האט געשחטן איז עס פסול. ואמר רב עלה, אלעזר וחיכו כתיב בה, שטייט ביי די פרה אדומה אז ס'דארף זיין אלעזר, ונתתם אותה אל אלעזר הכהן ושחט אותה, די מצוה איז דווקא ס'מוז זיין א כהן וואס טוט די עבודה. אויך שטייט ביי די פרה אדומה חוקה, זאת חוקת התורה. יעדע זאך וואס שטייט דא, חוקה מיינט אזוי מוז זיין, you miss anything איז עס נישט כשר אפילו בדיעבד. זעהט מען די תורה האט מקפיד געווען אז די שחיטה דארף זיין דווקא דורך א כהן, אויב אזוי הייסט עס יא א עבודה? זאגט גמרא ניין, שאני פרה it's not a regular עבודה, דקדשה בדק הבית היא, ס'האט נישט קיין קדושת המזבח און ממילא קענסט עס נישט צוגלייכן צו א רעגולער עבודה. בדק הבית האט נישט קיין דין פון עבודה at all, און ממילא גייען מיר זאגן אז פרה אדומה איז נישט ווייל ס'הייסט א עבודה נאר ס'איז א גזירת הכתוב, פרה אדומה וויל איך דורך אלעזר און ס'מוז זיין דווקא אזוי, קדשה המזבח קען זיין אז ס'האט א דין עבודה און ממילא איז נישטא הייסט נישט שחיטה קיין עבודה אזוי ווי any אנדערע עבודות. ביי קדשי מזבח וואס דארט איז יא דא א דין עבודה איז שחיטה נישט considered א עבודה. פרעגט די גמרא ולאו כל דכן הוא, קען מען דען נישט מאכן א קל וחומר קדשי בדק הבית בעי כהונה, מה דאך די פרה אדומה וואס איז just regular בדק הבית, זאגסט אז ס'דארף זיין א כהן, אויב אזוי קדשי מזבח לא בעי כהונה דארף זיכער א רעגולער עבודה א real עבודה פון די מזבח דארף זיכער זיין דורך א כהן, די עצם פאקט אז די תורה האט געזאגט ס'דארף זיין א כהן ביי פרה אדומה וואלט איך געדארפט even though ס'הייסט נישט קיין עבודה וואלט געדארפט זיין א קל וחומר אז א רעגולער עבודה דארף זיכער זיין דורך א כהן. אמר רב שישא בריה דרב אידי, מידי דהוה אמרת נגעים, ניין איך זעה פארשידענע rules מוזן זיין דווקא ביי א כהן וואס איז זיכער נישט קיין עבודה, די ווען מ'דארף קוקן אויף א נגע טאמער ס'איז א נגע אדער נישט דארף מען גיין צום כהן, דלאו עבודה נינהו איבעי כהונה, מ'ווייסט אפילו א תלמיד חכם א ישראל און דו האסט א כהן א עם הארץ, גייט דער רב דער ישראל זאגן פארן כהן זאל זאגן אז ס'איז טמא, אז ס'איז א נגע, אבער דער כהן מוז עס טון, די מראות נגעים מוז זיין exclusively נאר דורך א כהן, און דארט איז זיכער נישט קיין עבודה, אויב אזוי גיי איך זאגן די זעלבע זאך ביי פרה אדומה, ס'איז א גזירת הכתוב נישט ווייל ס'הייסט א עבודה. so היות שחיטה איז נישט considered א עבודה, דאס וואס מ'זעט אז ס'איז כשר דורך אפילו א פסול'ע מענטש איז נישט קיין קולא, אזוי ווי די קולא פון שמאל וואס מ'זעט מ'טוט עס א עבודה אין יום כיפור. פאר דעם האט רב געדארפט זאגן אז בן בתירא איז מכשיר א מנחה וואס מ'האט געטון אפילו דורך אנדערע פסולים, ווייל ס'וואלט געווען א הוה אמינא, maybe it's only exclusive ביי א שמאל וואס איז די לייכסטע פסול. פרעגט די גמרא ונילף מבמה, לכאורה זאל איך ארויסלערנען די דין וואס גייט אן ביי א במה פאר די בנין המשכן, פאר די בית המקדש, וואס די כהנים זענען at that point נאכנישט געווען מקודש ביי עבודה, מען האט געטון די עבודה דורך די בכורות, in other words, היות אונז זעהן מיר א פלאץ וואס איז מותר א זר ביי עבודה, ווי ביי די במה, אויב אזוי פארדעם איז די פסול נישט אזוי הארב, איז די פסול נישט מער הארב פון די פסול פון שמאל וואס איך זעה א הכשר ביום כיפור, אויב אזוי וואלט איך שוין געקענט אליינס וויסן אזוי ווי ביים סדר האט מתיר געווען מען קען פיקסן א מנחה בשמאל, אזוי זאל אויך זיין ביי א זר. וכי תימא אפשר וועסטו זאגן מבמה לא אפילו מען קען נישט ארויסלערנען גארנישט פון א במה, והא תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא פונקט פארקערט, מנין ליוצא, וויאזוי ווייסט מען אז קדשי מזבח וואס זענען געווארן פסול ווייל ס'איז געגאנגען ארויס פון די territory פון די עזרה, שאם עלה לא ירד, אז בדיעבד האסט עס ארויפגעלייגט אויפן מזבח, just לאז עס דארטן. די מקור צו דעם איז, שהרי יוצא כשר בבמה, לאמיר טראכטן, די עצם במה didn't have any guidelines, די יסוד פון א במה איז ס'איז געווען אינדרויסן, היות יוצא איז געווארן מוכשר מקריב צו זיין לכתחילה אויף א certain פלאץ, ממילא אפילו אינעם בית המקדש, even though ס'איז פסול מקריב צו זיין לכתחילה, אבער אם עלה בדיעבד איז עס געווארן הייליג און ס'גייט נישט אראפגיין. אזוי עד כאן הברייתא. אבער זעהן מיר פון די ברייתא, לערן ארויס פון די דינים וואס גייען אן פאר במה אפילו אויף אנדערע דיני הקרבה במקדש. ענטפערט די גמרא תנא, די תנא פון די ברייתא ווען ער זאגט אז יוצא אם עלה לא ירד, אזוי איז תורת העולה סמוך ליה. ער לערנט עס ארויס פון די פסוק זאת תורת העולה, איך דרשן אז ס'דא איין rule פאר יעדע זאך וואס גייט אויף די מזבח. just like קדשים וואס זענען כשר גיי איך מקריב זיין, אזוי אויך קדשים פסולים, אויב ס'איז ארויפגעגאנגען אם עלה לא ירד, ממילא קען איך נישט ארויסלערנען פון די דינים וואס גייען אן ביי א במה לגבי מקריב זיין אין בית המקדש, באמת די מקור פון די תנא צו פסק'ן אז יוצא אם עלה לא ירד איז נישט פון דעם וואס מ'האט מכשיר געווען יוצא ביי א במה, נאר די מקור איז א גזירת הכתוב, און די reason פארוואס די תנא האט געלייגט א reason פון יוצא אז ס'איז הכשר געווארן בבמה איז נאר א סמך but נישט אז דאס איז די main זאך. קומט אויס היות איך זע אז שמאל איז כשר מער, וואלט געווען א הוה אמינא אז ביים סדר זאל מיקל זיין נאר ביי שמאל, אויף דעם האט רב געדארפט זאגן ניין ס'איז נישט נאר ביי שמאל, נאר ביים סדר איז מתיר און מיקל אפילו ביי אלע אנדערע פסולים. אלא זאגט די גמרא טעמא דאשמועינן רב, די reason פארוואס רב האט געזאגט special ביי שמאל איז, נאכדעם, די reason פארוואס רב האט געזאגט אז ביים סדר איז מיקל אפילו ביי אנדערע פסולים חוץ פון שמאל איז הא לאו הכי, ווייל ווען נישט רב'ס הוראה, הוה אמינא וואלט איך געמיינט בשאר פסולין אז אלע אנדערע פסולים חוץ פון שמאל פסול במסירה עט ביי מסירה פסל'ן, און מ'האט עס נישט מתיר געווען דורך א תיקון. אבער פרעגט די גמרא, how could that be right, והא תניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי יוסי ברבי יהודה ורבי אלעזר ברבי שמעון אומרים, מכשיר היה במסירה בכל הפסולין כולן, any פסול קען מען צוריק לייגן אריין inside און ס'וועט ווערן כשר. זעהן מיר בפירוש אין די ברייתא, בן מסירה's rule goes across the board, נישט דווקא ביי שמאל. ותניא, אונז האבן געלערנט נאך א ברייתא, שטייט ביי די קרבן מנחה, והביאה אל בני אהרן הכהנים, וקמץ משם בלא קמצו. דער משם קומט אונז לאזן זאגן, פון די פלאץ ווי די בעל המנחה שטייט, די קמיצה איז כשר אפילו ממקום שרגלי הזר עומדות נישט אינעווייניג, ס'דארף נישט זיין אין די אינעווייניגסטע חלק פון די בית המקדש, קמיצה דארף נישט זיין בצפון. ובן מסירה אומר, מנין שאם קמץ בשמאל שיחזור ויקמוץ בימין, די קמיצה וואס די שמאל האט געטון פסל'ט נישט די קרבן, מ'קען עס נאך פיקסן, תלמוד לומר וקמץ משם, די משם דרש'ן איך ממקום שקמץ כבר, אפילו מ'האט עס שוין געטון איינמאל נישט ריכטיג, קען מען עס נאך פיקסן, עד כאן הברייתא. וכיוון דקרא סתמא כתיב בה, היות די פסוק וואס זאגט אז מ'קען פיקסן זאכן, שטייט נישט וועלכע פסול, נאר any פסול, איז משמע מ'קען פיקסן anything, מה לי שמאל, מה לי שאר פסולים, any פסול קען מען פיקסן, איז no reason מחלק צו זיין צווישן די צוויי. זעהן מיר צוויי ברייתות וואס שטייט אז בן מסירה האלט אפילו לגבי קמיצת זר, נישט נאר קמיצת שמאל קען מען נאך פיקסן, so וואס האט רב דא מחדש געווען? אלא זאגט די גמרא הא קא משמע לן רב, לאזט אונז הערן די following חידוש. לאמיר זיך אפשטעלן פאר א second, געדענקען, קמיצה איז דא צוויי steps, number one איז די קמיצה, די actual אנכאפן די מעהל, number two, איינמאל מ'האט עס אנגעכאפט לייגט מען עס אריין אין א כלי שרת און מיט דעם גייט מען עס ברענגען צו די מזבח. וואלט געווען א הוה אמינא, נאר קמיצה פסולה פאר מ'האט עס אריינגעלייגט אין די כלי, דאס קען מען פיקסן דורך צוריק אריינלייגן אין די שיסל, but maybe איינמאל מ'האט עס אריינגעלייגט אין א כלי שרת it's too late, מ'קען עס שוין מער נישט פיקסן. אויף דעם קומט רב לאזן הערן א חידוש בן מסירה איז מיקל אפילו מ'האט עס שוין געלייגט אין א כלי שרת. אלא הא קא משמע לן רב. איז קמץ ואפילו קמץ, אפילו מ'האט שוין געמאכט, אפילו קידוש, אפילו מ'האט שוין געמאכט די קמיצה און מ'האט שוין אריינגעלייגט אין א כלי שרת, קענסטו עס נאך אלץ פיקסן און עס טון די proper way. ולאפוקי מאן דתנאי, איך וויל דיר זאגן אז רב וויל, רב וויל דיך לאזן הערן אז מ'האלט נישט אזוי ווי די אנדערע תנאים, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי יוסי בן יאסי'ן ורבי יהודה הנחתום אמרו, רבי יוסי בן יאסי און רבי יהודה דער בעקער האט געזאגט, במה דברים אמורים אז בן מסירה איז מיקל מ'קען עס פיקסן, דווקא שקמץ ולא קידש, מ'האט נאר געטון די קמיצה מ'האט עס נאכנישט געלייגט אין די כלי שרת. אבל קידש טאמער מ'האט שוין געמאכט אריינגעלייגט אין די כלי שרת as well, פסול גייט בן מסירה אויך מודה זיין מ'קען עס שוין מער נישט פיקסן, און ממילא וויל איך דיר זאגן איך האלט נישט אזוי ווי די צוויי תנאים, איך האלט נישט אזוי ווי רבי יוסי בן יאסי און רבי יהודה אז איינמאל ס'איז אין די כלי שרת איז עס נישט גוט. רבי דוד שמואל. האט אמאל געמאכט א רשימה, א גאנצע, צוזאמגענומען פון גאנץ שס די אלע תנאים וואס האבן jobs, מענטשן אין די גמרא, רבי יהודה הנחתום, רבי יהודה דער בעקער, רבי יוחנן הסנדלר, א list פון די אלע מענטשן. זאגט די גמרא ואיכא דאמרי ס'דא וואס זאגן פונקט פארקערט, קמץ אין, רב וויל אונז לאזן הערן טאקע דער חידוש, אז דווקא טאמער ס'איז נאר געווען די קמיצה דורך א פסול'ע מענטש דעמאלטס האט מען מסירה מתיר געווען, אבער קידש לא, אז דער פסול מענטש האט שוין אריינגעלייגט אין א כלי שרת then it's too late מ'קען עס נישט fix ן, און כמאן ווי וועם גייט עס? כהני תנאי אז מ'האלט יא אזוי ווי די תנאים, ולאפוקי וואס הייסט רבי יהודה בן יאסי'ן און רבי יוסי בן יאסי'ן און רבי יהודה הנחתום, ולאפוקי מתנא קמא, נישט אזוי ווי די תנא קמא, די תנא קמא האט געזאגט סתם אזוי אז ביי מסירה איז מכשיר מ'קען עס fix ן אפילו מ'האט שוין געלייגט אין א כלי שרת, וואלט איך צו זאגן ניין מ'האלט נישט אזוי, מ'האלט אזוי ווי די רבי יהודה רבי יוסי בן יאסי'ן און רבי יהודה הנחתום. זאגט די גמרא, מתקיף לה רב נחמן, מאי קא סברי הני תנאי, דער רבי יוסי בן יאסי און רבי יהודה הנחתום, וואס איז זייער שיטה? אי קמיצת פסולין עבודה היא, אויב זיי האלטן ווען א פסול'ע מענטש האט געטון די קמיצה, פסל'ט עס די מנחה, דעמאלס אף על גב דלא עביד ליה מתן כלי, אפילו מ'האט עס נישט אריינגעלייגט אין א כלי, וואלט עס אויך געדארפט זיין פסול, מ'זאל עס נישט קענען fix ן, אויב ס'איז עבודה, עבודה איז פסול בזר. ואי קמיצת פסולין לאו עבודה היא, אויב וואס א זר טוט איז נישט קיין פראבלעם, אדער any אנדערע פסול, כי עביד לה מתן כלי, אפילו מ'האט עס שוין אריינגעלייגט אין א כלי שרת מאי הוי, who cares? אויב ס'הייסט נישט קיין עבודה, ווייל ס'נישט קיין qualified עבודה, זאל די כלי שרת עס נישט מאכן הייליג, זאל גארנישט געשען, וואלט מען עס געדארפט קענען fix ן. הא דאמר רב נחמן לעולם עבודה היא, really איז עס זיכער considered א עבודה, אבער ולא גמרו עבודתה עד דעבד לה מתן כלי, די גמר פון די עבודה, it's step one און step two, ווען ווערט גע finish ט די עבודה? ווען מען לייגט עס אריין אין א כלי שרת, ממילא כל זמן מען האט עס נישט געלייגט אין א כלי שרת, קענסטו עס נאך fix ן, you could reset it, איינמאל דו לייגסט אין א כלי שרת קען מען עס שוין מער נישט fix ן. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אז מען האט געמאכט קמיצה מען האט עס מקדש געווען אין א כלי, קען מען עס שוין מער נישט fix ן, אפילו לא קידש, אפילו אויב האט עס נישט אריינגעלייגט אין א כלי שרת, זאל מען עס אויך נישט קענען fix ן דורך צוריק לייגן אין די שיסל, ז' עמוד א', וכי מהדר ליה קומץ לדוכתיה ווען מען לייגט צוריק די קומץ אויפן פלאץ, אין other words אריין אין די כלי שרת וואס איז געקומען פון דארטן, תיקדש וליפסל זאל עס דעמאלס ווערן פסול ווייל עס איז דאך געלעגן אין א שיסל, און ס'איז שוין יעצט, די שיסל איז אויך א כלי שרת, פארוואס זאל נישט די צוריק לייגן די קומץ אריין אין די שיסל פסל'ן די מעהל פון קענען זיין א כשר'ע קרבן מנחה? אמר רבי יוחנן, זאת אומרת, כלי שרת אין מקדשין אלא מדעת. ס'דא א יסוד, א כלי שרת קען נישט האבן די עפעקט נאר טאמער ס'איז די רצון פון די מענטש אז ס'זאל ווערן מקודש. so ווען דו לייגסט צוריק די קומץ אריין אין די original כלי, אן א כוונה ס'זאל ווערן הייליג, ווערט עס נישט הייליג, so it's a reset button, מ'קען עס נאך פוצן. זאגט די גמרא, הא מדעת מקדשא, דו זאגסט יעצט ווען דו לייגסט אריין אין א כלי מיט א כוונה גייט עס יא ווערן הייליג און ס'עט פסל'ען. אבער פון דעם וואס רבי יוסי בן יאסי און רבי יהודה הנחתום האבן געזאגט אז א מנחה וואס מ'האט געמאכט קמיצה דורך א פסול און מ'האט מקדש געווען די קומץ אין א כלי שרת קען מען שוין מער נישט fix ן איז משמע אז די כלי שרת ארבעט אפילו ווען די קמיצה איז געווען פסול. אבער איז דען דאס ריכטיג? והא בעא מיניה ריש לקיש מרבי יוחנן, כלי שרת מהו שיקדשו פסולין, האט א כלי שרת די כח מקדש צו זיין פסולין אדער נישט? כלי שרת מהו שיקדשו פסולין לכתחילה ליקרב מען זאל עס מעגן מקדש זיין ארויף לייגן אויף די מזבח לכתחילה, אין other words אויב די זר האט געמאכט קמיצה און האט עס אריינגעלייגט אין א כלי שרת האט די כלי שרת עס מכשיר געווען אז יעצט מעגסטו עס לייגן אויף די מזבח אדער נישט? ואמר ליה רבי יוחנן האט געזאגט אין מקדשין, זעסט רבי יוחנן האלט אז די כלי שרת האט נישט קיין כח מקדש צו זיין פסולים. זאגט די גמרא אין מקדשין ליקרב, ביסט גערעכט, רבי יוחנן האלט אז ס'האט נישט די כח אז מ'זאל עס מעגן לייגן אויף דעם מזבח, אבל מקדשין ליפסל אויף אזויפיל קאלע צו מאכן, אויף דעם גייט עס יא העלפן, דער קומץ וואס דער מענטש דער פסול מענטש האט געטון על דעת לקדשו גייט עס מקדש זיין אויף אזויפיל אז מ'קען עס שוין מער נישט fix ן, מ'קען עס שוין מער נישט נוצן, אבער זיכער נישט אז מ'זאל עס קענען לייגן אויפן מזבח. דער אייבערשטער האט געזאגט, וידעתם כי אני ה' אלקיכם המוציא אתכם מתחת סבלות מצרים. אין פשטות מיינט סבלות די שווערע עבודה וואס מען האט געליטן פון די מצריים. אבער סבלות איז אויך א לשון פון סובל זיין, to bear, מען זאל קענען פארנעמען א צווייטע. so ווען די אידן זענען געווען אין מצרים, די התנהגות פון א איד versus א גוי איז געווען כרחוק מזרח ממערב. צוויי אנדערע עבודות אינגאנצן. כלל ישראל האט זיך מורא'דיג גע'עקלט פון די horrible מעשים פון די מצריים. אבער במשך הזמן איז מען געווארן used צו דעם, מען איז געווארן צוגעוואוינט, ס'איז נישט געווען אזוי שלעכט, מען האט זיך שוין מער נישט אזוי געקענט עקלען דערפון, ס'איז נישט געווען געפערליך. so דער באיאנער רבי זכרונו לברכה רבי מרדכי שלמה האט געזאגט, דער אייבערשטער האט צוגעזאגט כלל ישראל I'm gonna reset it, מען גייט ארויסגיין פון מצרים, וועט מען ארויסגיין אויכעט מתחת סבלות מצרים, מען וועט זיך צוריק פארעקלען פון די שלעכטע מעשים פון די גוים, מען וועט צוריק ווערן אויסגעאיידלט און refined אז מ'וועט נישט קענען סובל זיין די עבודה די התנהגות פון דעם גוי פון דעם מצרי. דאס איז געווען די עבודה פון ערליכע אידן במשך אלע יארן, מען האט זיך פארעקלט, מען האט ממאס געווען, מען האט חוזק געמאכט פון זייערע מעשים, אזוי איז מען געבליבן separate, מען האט זיך נישט אויסגעמישט מיט די גוים, האט דער אייבערשטער צוגעזאגט, איך וועל ענק ארויסנעמען מתחת סבלות מצרים, מען זאל זיך נאכאמאל נישט קענען סובל זיין די מעשים פון די מצריים, די אייבערשטער זאל העלפן מען זאל זיך נישט אפלערנען פון די גוי'אישע מעשים, מען זאל בלייבן ערליכע אידן, on that note, thank you for listening, א גוטע וואך, א גוט שבת, זייטס געזונט.